Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, welcome back to my channel. Nah, di sini aku akan memberikan kalian edukasi tentang apa sih batuk efektif itu. Nah, tahukah kamu apa itu batuk efektif? Batuk efektif merupakan suatu metode batuk dengan benar, di mana energi dapat dihemat sehingga tidak mudah lelah dan dapat mengeluarkan dahak secara maksimal. Tujuan dari batuk efektif ini yaitu untuk mengeluarkan udara dari dalam paru-paru dan saluran nafas sehingga menurunkan frekuensi sesak nafas. Kedua, untuk menghemat energi sehingga tidak mudah lelah dan dapat mengeluarkan dahak secara maksimal. Yang ketiga, melatih otot-otot pernafasan agar dapat melakukan fungsi dengan baik. Yang keempat, melatih pasien agar terbiasa melakukan cara pernafasan dengan baik. Dalam teknik untuk melakukan batuk efektif dapat dilakukan dengan beberapa langkah, yaitu yang pertama, anjurkan pasien untuk minum air hangat sebelum memulai latihan batuk efektif. Yang kedua, atur posisi duduk dengan mencondongkan badan ke depan. Yang ketiga, tarik nafas dalam melalui hidung dan hembuskan melalui mulut sebanyak 4-5 kali. Keempat, pada tarikan nafas yang terakhir, nafas ditahan selama 1-2 detik. Kemudian, angkat bahu dan dada, dilonggarkan serta batukan dengan kuat dan juga spontan. Kemudian, keluarkan dahak dengan bunyi. Lakukan berulang-ulang kali sesuai dengan kebutuhan. Yang kedelapan, hindari batuk yang terlalu lama karena dapat menyebabkan kelelahan dan juga hipoksia. Batuk juga memiliki etika loh. Etika batuk adalah tata cara batuk yang baik dan benar dengan cara menutup hidung dan mulut dengan tisu atau lengan baju, jadi bakteri tidak menyebar ke udara dan tidak menular ke orang lain. Tujuan dari etika batuk ini adalah untuk mencegah penyebaran suatu penyakit secara luas melalui udara bebas atau droplet dan membuat kenyamanan pada orang di sekitarnya. Nah, kebiasaan batuk yang salah itu sering terjadi menutup mulut saat batuk atau bersin di tempat umum. Yang kedua, tidak mencuci tangan setelah digunakan untuk menutup mulut atau hidung saat batuk atau bersin. Yang ketiga, membuang ludah batuk di sembarangan tempat. Yang keempat, membuang atau meletakkan tisu yang sudah dipakai sembarangan tempat. Yang kelima, tidak menggunakan masker saat flu atau batuk. Cara batuk yang baik dan benar adalah tutup hidung atau mulut Anda dengan menggunakan tisu atau sapu tangan atau lengan dalam baju ketika batuk atau bersin. Yang kedua, segera buang tisu yang sudah dipakai ke dalam tempat sampah. Yang ketiga, mencuci tangan dengan menggunakan air bersih dan sabun atau hand sanitizer. Jangan lupa untuk menggunakan masker. Itulah sekilas video saya tentang bagaimana cara batuk efektif yang baik dan benar. Terima kasih. Sampai ketemu di video saya selanjutnya.